Abih bang mơ̆ng wa ană tring ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơđung đĭ kơ tơlơi ră ruai mơi kơ hmâo mă mơ̆ng anih kơ Campuchia hăng Việt Nam kơ tơlơi Campuchia tơm čưh mơnuih, tui tlĕ mơnuih mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam. Anŭn tơlơi anai ayŏng adơi ƀuôn sang plơi pla mơ̆ng pă ta ƀuh ñu kơbiă rai. Kơbiă rai mơ̆ng phŭn akha ñu lĕ Thủ tướng phrâo anai Hun Manet kơ tơlơi ñu mă tơngan. Laih dơ̆ng tŭ ư mơnuih Trung Quốc mŭt mă lŏn čar kơ ñu pô. Laih dơ̆ng jao Trung Quốc tơlơi ñu iâu kơ ƀơi lŏn ñu anŭn lĕ ñu iâu thuê 90 năm kơ tơlơi lŏn anih čar Trung Quốc kiăng dŏ čưh pơ anŭn. Anŭn tơlơi anŭn lĕ jing Trung Quốc ñu yap tơlơi anŭn anih anŭn lĕ ñu hmâo bàn đạp tơ ñu, quyền lợi tơ ñu, ñu hmâo kơ̆t ñu dưi ngă. Tui ta ƀuh weh, ƀơi anih čar Campuchia. Tơlơi đĭ pơhiăp ñu mơ̆ hơnai lĕ ta ƀuh tar ƀar lŏn ala thâo, lŏn čar Campuchia, ñu pŏk bruă mă, laih dơ̆ng tơlơi hlăp lĕng ñu iâu quán casino. Anŭn quán casino anai yơh kơ tơlơi hmâo sĭ mơnuih, laih dơ̆ng hmâo kơ tơlơi lu mơta tơlơi soh sat mơ̆n anŭn hăng tơlơi đĭ pơhiăp lŏn čar kơ ñu pô. Anŭn tơbiă mơ̆ng Trung Quốc hmâo phŭn akha tuh prăk tuh ngăn ƀơi anŭn. Anŭn mơi hmâo ƀiă tơlơi video laih dơ̆ng rup mơ̆n wa ih sem lăng kơ tơlơi mơ̆ng pă phŭn akha kơbiă. Đa lĕ Trung Quốc, ñu kơnơ̆ng ñu tơlơi pui ƀơ̆ng hăng tơlơi Campuchia đôč. Đa lĕ yua mơ̆ng Trung Quốc yơh hmâo pơdjai mơnuih lŏn čar Việt Nam ñu kiăng pơdjai ƀrư̆. Đa lĕ Campuchia hmâo bruă hăng lŏn čar Việt Nam kiăng mă lŏn ala Việt Nam. Yua dah Việt Nam mă lŏn ala ñu. Anŭn mơ̆ng anai ta hlâo kiăng sem pơñen lăng brơi abih bang bruă ta kơ lăng hiư̆m pă tơlơi găl. Laih Trung Quốc hăng Việt Nam, laih Campuchia hăng Việt Nam, hlơi rŏh ñu prŏng. Anŭn ƀu dah. Anŭn kơ mơi kiăng ră ruai brơi hlâo mơđung tơlơi yit lĕ blung hlâo mơi bơni abih bang mĕt wa ih sem lăng tơlơi ră ruai Jrai New Free hăng tơlơi mơđung tơlơi asăp rup krăp hrơi mông kơ tơlơi anai. Anŭn mơi brơi ih sem lăng tơlơi video ƀă mĕt wa. Gần đây, cảnh sát Campuchia, Việt Nam và Thái Lan liên tục tổ chức các chiến dịch đột kích, giải cứu hàng trăm nạn nhân. Tại thành phố Poipet và thành phố Bavet, nhiều vụ triệt phá lớn đã diễn ra. Việc thành lập Ủy ban chống lừa đảo trực tuyến quốc gia do Thủ tướng đứng đầu khẳng định sự quyết tâm cao của chính phủ Campuchia trong việc phòng chống và ngăn chặn nạn lừa đảo trực tuyến đang diễn ra phức tạp hiện nay. Thủ tướng Hun Manet đang rất nỗ lực để cải thiện hình ảnh, uy tín quốc tế của Campuchia, tiến tới không có nơi ẩn náu an toàn hay sự bao che nào cho các nhóm tội phạm này tại Campuchia. Hiện cơ quan chức năng địa phương tại Campuchia đã và sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các nước láng giềng, các nước trong khu vực trong việc truy quét, trấn áp, triệt phá các ổ nhóm lừa đảo này ngay trên đất Campuchia, trên cơ sở phối hợp hành động, chia sẻ thông tin giữa Campuchia và các nước một cách chặt chẽ hiệu quả, tiêu biểu như các chuyên án của Công an Việt Nam, lực lượng chức năng Thái Lan, Trung Quốc vừa qua. Ngay Mơsĕ anŭn mơ̆ kơ mơi yit lĕ abih bang bruă ta ih ƀuh ayŏng adơi mĕt wa khŏm dŭm ƀuôn sang, tơlơi ră ruai yua kơ Hun Manet, ƀôdah yua kơ Trung Quốc. Anŭn hơdră phŭn akha ƀu djơ̆ phrâo anai, sui tơm ñu hoạt động hmâo 30 tơm thŭn anai laih. Kơ tơlơi sĭ mlĕ ƀôdah kơ tơlơi ngă hlăp, ngă ngui, kơ tơlơi ngui ngor hlăp ƀai, ƀôdah kơ tơlơi hlăp engine, kơ tơlơi quán casino anai. Tăp năng ñu yap game Yuan iâu trá hình, mã số. Lu mơta tơlơi hơdip ƀơi lŏn čar Campuchia lĕ ñu đĭ pơhiăp mơ̆ng tơlơi game ƀôdah kơ quán casino anai. Anŭn ta ƀuh lŏn čar yua hơget Campuchia, lŏn ala ñu lĕ kơnơ̆ng mơnuih thành phố thị trấn, thành thị, kơ tơlơi đĭ pơhiăp tơlơi pui ƀơ̆ng. Pơ ană kŏn ƀuôn ƀing mơnuih ƀuôn sang sĭt brek ñu đa ñu iâu ngoài ô, ngoài vùng ô, kơ tơlơi mơ̆ng vùng sâu vùng xa anŭn lĕ ƀu thâo đĭ pơhiăp ôh. Yua pă kơbiă mơ̆ng tơlơi ñu pui ƀơ̆ng hăng tơlơi ñu thâo čem laih dơ̆ng mă pran jua kơ mơnuih ƀuôn ƀut ƀat mơnuih ring gah mơkŏn, laih tui mŭt tơma kơ ñu yua kơ đĭ pơhiăp kơ anŭn đôč. Anŭn hơnai dơ̆ng tui Campuchia hăng Việt Nam ta ƀuh laih. Ƀu djơ̆ phrâo anai ôh rŏh ñu sui laih. Yua kơ rŏh ñu ƀai rŏh, yua kơ tơlơi lŏn. Lŏn anŭn lŏn Cham, lŏn Khmer, laih dơ̆ng Việt Nam lĕ lŏn kơ ñu mơ̆n, kah anih tại Bắc Bộ. Kah Skrĭng Sài Gòn. Yua anŭn hơnai dŏ ñu tranh chấp nanao hăng tơlơi đảng Campuchia Hun Sen hăng Sam Rainsy. Laih dơ̆ng hiư̆m pă Sam Rainsy ñu ƀuăn krơ̆ng hăng mơnuih ană ƀuôn sang mơnuih Khmer. Laih dơ̆ng ƀu kơ Hun Sen hiư̆m pă ñu ƀuăn krơ̆ng hăng ƀing Yuan, yua anŭn hơnai lĕ ñu dŏ tranh cãi nanao kơ tơlơi kiăng plih khua ƀu thâo đĭ pơhiăp ôh. Laih dơ̆ng kiăng ƀơi anŭn dơ̆ng hăng tơlơi lĕ mơnuih Yuan anai lĕ mơ̆ng pă ñu kơbiă, kơ tơlơi anai lĕ yua tơbiă mơ̆ng Hun Sen, dŏ mơ̆ng Yuan, laih dơ̆ng mŭt tơma nô rê, laih dơ̆ng ƀơ̆ng lŏn ala, laih dơ̆ng lŏm ta kơ tơlơi mă dram gơnam čar Campuchia, ƀôdah pơsơi, ƀôdah mah, ƀôdah đŏng, laih kơyâo, lu. Kơ tơlơi ñu lợi dụng mơ̆ng Hun Sen hmâo chức quyền ƀơi anŭk anŭn. Samơ̆ anih Campuchia ñu hmâo lu đảng, hmâo pă đảng, kơ tơlơi anai hmâo dua đảng ƀu kiăng ôh đảng Hun Sen. Kiăng đảng đối lập kơ ñu hăng tơlơi ruah song si đĭ biar kơ tơlơi mă klĕ lŏn ala Hun Sen hmâo jao kơ mơnuih ñu yap Trung Quốc laih dơ̆ng jao kơ mơnuih ƀing mơnuih Việt Nam tui mŭt tơma pơ anŭk anŭn. Anŭn anai ƀuh laih, tui mơnuih Việt Nam kơ̆t ñu mŭt tơma anŭk anŭn, lu pơmă ră anai lĕ jing tơbiă mơ̆ng công ty Hoàng Anh Gia Lai. Kơ mă bruă laih dơ̆ng mŭt tơma lŏn čar anŭn lĕ pla cao su, khai thác pla cao su ñu lĕ. Samơ̆ mơ̆ng anŭn ñu iâu dua gah ñu hmâo Yuan hai bên đều có lợi. Ñu nao anŭn lĕ ñu prai čŭk glai, dŭm nghìn héc, dŭm trăm nghìn héc. Laih dơ̆ng ñu dŭm kyâo ñu biă tŭ glai sĭ. Laih dơ̆ng lŏn hiư̆m pă ñu tuh ană ƀôn sang ñu, ñu pla tơ yŏng cao su. Anŭn tŏ mơ̆ng anŭn pă anai hiư̆m pă kơ̆t lợi kơ lŏn čar Campuchia. Anŭn hơnai Campuchia anŭn lĕ hmâo đảng, dua đảng anŭn lĕ hil ƀu kiăng dŏ jum lŏn čar Việt Nam. Buộc ñu phải tiếp tay brơi mơnuih tlĕ dăp mơnuih Việt Nam kiăng hmâo tơlơi rŭng. Laih dơ̆ng Hun Sen, Hun Manet anai lĕ mă tơngan hăng Campuchia mŭt tơma hăng kơ tơlơi Trung Quốc. Pơ Trung Quốc mŭt tơma hiư̆m pă kiăng thuê lŏn 99 năm. Ñu thuê lŏn ƀơi anih Campuchia. Laih dơ̆ng mơ̆ng thuê lŏn Trung Quốc biă ling kơhan tập trận ƀơi anŭn, laih dơ̆ng biă wơ̆t tơdâo ƀơi anŭn, anŭn ñu iâu anih khu tự trị kơ Campuchia brơi kơ mơnuih Trung Quốc. Yua anŭn anai tiếp tay hơnai lĕ mơnuih, yua tlĕ djăp mơnuih mơñit ñu hơnai Việt Nam lu. Ñu anŭn tlĕ dăp lĕ čŏk prăk. Đa ñu ƀing mă dăm dra anŭn mă bruă ƀơi anih quán casino, lĕ mơ̆ng khu anih anŭn lĕ. Lăm sa čô mơnuih lĕ hmâo 2 tỷ hăng lăm sa blan mă bruă anŭn. Samơ̆ mă bruă hơget ñu mă bruă ta ƀuh ñu trá hình anai, trá hình kơ tơlơi lu ñu iâu game ƀôdah hăng tơlơi TikTok ƀôdah lŏm ta hlăp in jin mơ̆n anŭn. Ñu lu čar khač ngao kơ tơlơi mŭt tơma ƀơi tơlơi phi ƀơ̆ng đĭ biă mơ̆n. Pơ mơnuih ƀing tai sai ñu pơkŏn hiư̆m pă brơi hyu tlĕ mơnuih anai yơh. Pơgŏ hlơi kiăng nao mă bruă ñu iâu việc nhẹ lương cao. Mơ̆ng anŭn ñit ñu Việt Nam, Đồng Nai, Đồng Tháp, Sài Gòn, Tây Nguyên. Mơ̆ng anŭn lĕ luh kơ ñu. Hơnai đa čŏk prăk lăm sa čô mơnuih lĕ hmâo 200 triệu. Tơdah ƀu hmâo 200 triệu hiư̆m pă ñu mơñi, mơ̆ng anŭn lĕ tai boh ñu mă, ñu sĭ kơ Trung Quốc mơ̆n. Ñu ngă hơget, tơ kiăng dua čar Trung Quốc anai hăng Campuchia, laih dơ̆ng hăng Việt Nam kiăng hmâo tơlơi rŭng, anŭn kah ñu hmâo cơ hội tơ ñu juă tơkai kơjăp mơ̆n ñu dưi djru Campuchia kiăng pơtlưh kơ lŏn čar Việt Nam. Anŭn tơlơi rŭng răng anai hiư̆m pă ta ƀuh, ta ƀuh kơ tơlơi anai, lŏm ta kơ tơlơi dleh dlan. Anŭn mơi brơi sem lăng dơ̆ng tơlơi yit lĕ biă ƀuh rup anai. Ƀing Campuchia hơnai lĕ ñu hợp tác, yua dah lu arăng lên án tơ ñu. Khai hoạt động hợp tác quốc tế với các quốc gia liên quan trong công tác phòng chống tội phạm lừa đảo sử dụng công nghệ cao, cũng như thực hiện các nhiệm vụ cần thiết khác nhằm đảm bảo thực hiện hiệu quả công tác phòng chống tội phạm lừa đảo sử dụng công nghệ cao. Được biết, các trung tâm lừa đảo trực tuyến đã mọc lên như nấm trên khắp Đông Nam Á trong những năm gần đây. Người dân từ nhiều nước đã bị dụ dỗ đến làm việc trong các trung tâm như vậy, nơi họ phải làm công việc lừa đảo để thu về hàng tỷ đô la Mỹ và đối mặt với nhiều hình phạt như đánh đập, chích điện, bỏ đói. Trong đó, nhiều ổ lừa đảo trực tuyến tập trung ở Tam Thái Tử, một trong những khu phức hợp nằm tại thành phố Bavet, tỉnh Svay Rieng, Campuchia, gần biên giới với Việt Nam. Vụ bàn giao ngày mùng 1 tháng 3 diễn ra một ngày sau khi Thủ tướng Thái Lan Paetongtarn Shinawatra đến thăm khu vực biên giới tỉnh Sa Kaeo nằm gần với Poipet. Tại đây, bà tái khẳng định cam kết của chính phủ Thái Lan trong việc trấn áp các trung tâm lừa đảo trực tuyến hoạt động từ bên trong Campuchia. Phó Thủ tướng Thái Lan Phumtham Wechayachai xác nhận 119 người Thái Lan đã được trả về từ Campuchia. Cả chính quyền Thái Lan và Campuchia đều cho biết 265588 của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quốc Sài Gòn Thương Tín. Những cuộc trấn áp tại các trung tâm lừa đảo ở Đông Nam Á đã trở thành tâm điểm chú ý trong thời gian vừa qua, sau khi hàng ngàn người được giải cứu từ các khu vực dọc biên giới Thái Lan, Myanmar và Campuchia. Trong đó có nhiều ổ lừa đảo trực tuyến tập trung ở Tam Thái Tử, một trong những khu phức hợp nằm tại thành phố Bavet, tỉnh Svay Rieng, Campuchia, gần biên giới với Việt Nam. Mới đây, chính phủ Hoàng gia Campuchia công bố thành lập Ủy ban chống lừa đảo trực tuyến do đích thân Thủ tướng Hun Manet làm chủ tịch. Yua anŭn mĕt wa ih ƀuh laih kơ tơlơi mơ̆ng đung tơlơi yit lê anai lĕ ih tơbiă mơ̆ng kơ tơlơi Hun Manet kơ tơlơi djă akŏ mơtrŭn hăng hơdră kiăng kơ sem lăng kơ lŏn ala kơ ñu pô hmâo đĭ čưh ƀing mơnuih, yôm plư mơnuih, sĭ mơnuih. Anŭn ta ƀuh ră anai yua hơget Campuchia lĕ ñu lông lăi biă mă kơ tơlơi anai yua dah abih bang bruă ñu tip tai ƀing anai. Tơ arăng ñu ƀu năm añ ôh yua lu mơ̆ng thế giới lên án tơ ñu, tơ ƀuh ñu pơngă. Anŭn mông anai hlâo čih mông mĕt wa ƀôn sang khăp ing, Jrai New Free čih, ră ruai hăng tơlơi đung, thưr, kơ ană ƀôn sang, Dega ta ƀuh klă, kơ phŭn kha mơ̆ng pă ñu biă. Bơni ƀôn sang khăp ing sem lăng.